Terus, Jack, terus. Sadiki le. Cia, Jack. Ya, boleh, boleh, boleh jo. Boleh, pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, selamat pagi, Utu. Selamat pagi juga, Bu, Selamat Bu Chan. Pagi, ih, segala jo. Selamat pagi semua. Pagi-pagi ngana coba puji. Ih, bukan main, ngana bilang. Puji-puji ngana kayak kong kita makang puji baru ngana rasa. Orang bilang Bu Chan, ngana bilang segala jo. Nah, nintau mo bilang apa kong ngana bilang ngana bapuji bale. Apa kabar dang ngana, Utu? Ada bae-bae, sehat-sehat. Ta kira ngana pe kabar sama deng ni cuaca. Ya, somu-somu. Somu-somu dan mendung, to? Ah, betul. Tapi biar somu-somu tu cuaca, itu hati dan perasaan jangan somu-somu. Jangan sampe somu-somu. Harus semangat, bersinar, to? Iya. Harus bersinar. Karena pagi-pagi torang so bangun, to? Iya. So, apa, menikmati hari yang baru, nafas kehidupan, nyanda pake oksigen. Iya. Kalau torang mo beli ini napas, nyanda mo tabayar, kasiang. Iya. Jadi itu jo so bersyukur, to? Betul. Kiapa dong bilang ini sama deng somu-somu? Kalamaring Utu dapa WA dari Pak John. John sapa? Dia di BMKG. Oh, iya. Dia bilang, "Tu bacerita akang sana deng Tin, beso, mulai kata beso, do torang ini mo mengalami fenomena aphelion." Fenomena aphelion. Aphelion. Di mana ini bumi kata de jauh dari matahari. Oh, jadi memang ndak mo kaluar matahari dah ini. Jadi torang boleh mo lia kata. Torang boleh rasakan depe dampak langsung di bulan Agustus. Nah, torang mengalami cuaca yang so mo lebe dingin. Oh, ih, pantas so dingin berapa hari. Kita manusia yang paling mau ya pake selimut. So itu. Tapi selimut lah, ya, takut mar tadi malam kita tarik selimut. Kong pake kaos kaki. So itu katu dia bilang tu. Jadi lantaran musim dingin, ngana pe imun tu deng Tin bilang kase kuat. Oh, minum vitamin, to? Kong musim dingin minum-minum air panas. Air panas, jangan minum air es, to? Ja air lao-lao, Tin, ja air panas. Lao-lao, no. Jadi dia suam-suam kuku. Suam-suam kuku. Jadi isi kuku boleh apa? Jadi musti jaga tu kesehatan. Dia kata pe dampak karena ini flu, batuk, sesak napas, dan lain-lain. Kita so lewati itu, no. Jadi musti banyak minum vitamin, betul, Tin? Iya, banyak minum vitamin. Jadi dia vitamin C, vitamin D, itu harus ada. Kita lihat sama deng dokter. Betul. Karena dokter jiwa berarti. Aduh, Utu memang. Jadi bagaimana ngoni pe kabar, dang? Ada bahagia, senang-senang, atau bagaimana? Ada bae-bae jo. Bae-bae ni cuaca ini. Aduh. Aman-aman, lancar-lancar. Cuaca ini apa tu BMKG bilang? BMKG ada bilang ada apa depe istilah ini? Ada fenomena aphelion. Aphelion. Jadi dia dingin-dingin. Dingin-dingin empuk. Dingin-dingin empuk. Kalau dia dingin-dingin, ndak mo laku orang bajual es. Itu le. Untuk lia-lia ada tu, ada om-om le bilang, "Lebe bagus dingin-dingin bagini tu." Iyo tu. Supaya? Supaya nyanda mo pake jaket. Tu bilang, "Apa depe hubungan?" Iya, ndak ada hubungan do, eh. Yang penting torang tetap bersyukur setiap hari. Nah, betul. Tetap torang, apa, ciptakan suasana bahagia terus. Mo cuaca apa kek. Iyo, mo cuaca apapun, cuaca jangan pengaruh deng torang pe perasaan. Kadang-kadang kok yang pengaruh deng tong pe pikiran, to? Kadang-kadang pe bilang, "Oh, terbawa kok tu deng cuaca." Iyo. Cuaca kok somu-somu. Ih, kapa ngana mo iko pe cuaca? Ngana pe perasaan jangan somu-somu. Apalagi ngana pe hidop jangan sampe somu-somu. Iyo, jangan somu-somu. Ngana sandiri yang mo beking ngana pe hidop bagimana, bukan orang lain. Biar orang lain so bicara-bicara kong ngana nimau dengar, to? Sama deng tu tadi malam kita, to? Kiapa ti? Torang kaluar dari kompleks Megamas jam 9.30. Ah, kong? Kong so mo bayar parkir, to? Iya, iya, iya. Kong ada tu anak kacili, parampuang. Kelas 1 SD kalo ndak salah. Dia da bikin apa pa ngoni? Kong, tapi anak babayar kong dia bagini. Iya. "Kiapa ngoni baru kaluar?" Kong tapi anak bilang, "Ih, kiapa ngana mo pusing? Kiapa ngana mo tanya?" Kamu nanya. Kong dia bilang, "Kiapa dang ngana so jam bagini masih di sini?" Iya, iya. Kong dia bilang, "Ih, ini kita pe pos." Parampuang Utu masih kelas 1 SD, kong dia bilang itu depe pos, no. Dia kira penjaga pos kamling. Iyo, depe tampa kata itu, Torang di jalang tatawa terus. Atau dia sto, depe orang tua sto mantan kerja di pos, kantor pos tu. Dia, ini ta pe pos, ih, so ada pos masing-masing. Mar bukan main, kang. Sama deng preman le dia ada pos do, eh. Bukan main. Itu orang tua ada di mana, anak parampuang. Masih kelas 1 SD itu ada badiri di apa? Di pos mo kase bayar-bayar apa, parkir. Parkir. Sebenarnya satpam di situ so boleh suruh pulang, kang. Iyo. Satpam itu kan keamanan juga di seputaran situ. Iyo, dorang pe kompleks. Suruh pulang tu anak-anak bagitu. Aduh. Iyo, apalagi kan so tenga malam. Kalau depe orang tua nda cari, berarti depe orang tua yang suruh minta-minta doi di situ. Itu. Mar kadang-kadang tu bagitu, Tin, kalau torang mo marah akang pa dia, aduh, ada tu orang ja ba cek dari jauh untuk lia-lia. Iyo, kong dia ancam itu, kang. Iyo, dia bilang, "Ah, bagimana? Tadi napa dia so manangis?" Kong dia pura-pura manangis, no urusan lebe panjang. Mar nimbole sebenarnya. Atau ada patroli malam-malam bagitu. Lia, kong ada anak-anak so jam 9.30, anak parampuang kacili itu masih di situ, musti suruh pulang pa dorang. So musti itu. Kalau depe orang tua yang suruh, jangan biar akang, suruh pulang. Kadang-kadang juga torang mo kaluar oto, Utu kurang dia bilang, "Adek, jangan di situ." Iyo. Kalau batenga to dorang to. Jangan mo kanal pa adek, no, om lagi tu mo berurusan deng polisi atau dengan apa orang tua. Kalau om berurusan dengan apa mama, boleh jo. Oke, jadi bagitu, ne. Iyo. Pagi-pagi torang, apa, tunjukkan torang pe kebahagiaan, sukacita pagi-pagi. Betul. Sebelum torang menjalankan tugas, so ada sukacita. Iya. Ah, kalau torang so berdoa, so baca firman, so ada sukacita pasti, to? Pasti. Mar kalau pe bangun iko pegang HP, lia status, ya sudah. So nda taterus itu, to? Sama deng orang di rumah. Sudah, HP do so di bantal. Serta mo Nimbole ja tidor dekat HP. Boleh. Kalau dia meledak, iyo, iyo to. Se biar. Se biar jo. Nimbole. Torang mo salam dulu. Iya, salam. Torang mo salam yang badengar di radio kacil, radio basar, RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya. Apa kabar dang ngoni samua? Ada bae-bae to. Dong bilang luar biasa. Luar biasa. Yang penting nda biasa di luar. Eh, biasa juga. Musti ada. Sekali-sekali to. Sekali-sekali musti biasa di luar. Musti ada di luar. Iya. Kalau nyanda, ngana nintau tu keadaan apa yang so terjadi di luar sana. So ada pembangunan. Yang penting jangan ngana di luar kong nda pulang-pulang. Itu le, Bu. Tau pulang. Musti ingatin. Lagu bilang burung pun hilang pulang. Iyo, le burung ada ontak, apalagi orang. Biar jo depe sayap nya pulang, mar depe burung se pulang. Itu to. Jadi itu. Ye, torang pokoknya setiap torang pe menjalankan itu hidup ini, torang musti tau bahwa torang harus seperti ini, torang harus seperti ini. Iya. Toh hidup ini juga ada aturan-aturan, toh. Iya, pasti, Tin. Samua di sedang torang hidup di sini kan musti ada aturan. Iya. Kalau nyanda ada aturan, ya no, sudah jo. Setengah mati. Ngana bikin sandiri jo. Dorang bilang harus ada peraturan. Kong torang mo salam juga untuk yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, rumah-rumah tahanan. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa kabar? Iyo, ada sehat-sehat. Torang mo salam juga torang pe lansia. Iyo, oma, opa. Tanta, tanta, om, om. Nyong, nyong, deng nona, nona. Deng tong pe ade-ade samua. Iya. Selamat pagi, salam sehat, bahagia terus. Iyo. Nah, mo salam torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Selamat pagi, salam sehat, diberkati terus, diberikan kesehatan, kekuatan, hikmat. Kabinet Merah Putih juga, torang pe apa, para menteri, anggota-anggota dewan, pembantu-pembantu presiden, samua pokoknya. Samua, samua. Jang lupa torang pe pemerintah di daerah. Iyo. Di gubernur, wakil gubernur. Semoga diberikan sehat kuat, diberikan hikmat untuk menjalankan tugas, toh? Amin. Iya. Deng juga buat torang pe bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, di kecamatan juga bapak ibu camat, di kelurahan, di kampung-kampung, di desa-desa, sampe di lingkungan. Iya. Kapala-kapala jaga, pala-pala dorang ja bilang, iya to? Samua-samua pokoknya. Jadi jangan lupa untuk torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap. Siap terus. Lapang anam. Maju tak gentar. Iya to? Membela yang benar. Yang benar. Nah. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, pedagang, toh? Petani. Ya, dokter-dokter, nurse, deng torang pe perawat-perawat, guru, dosen, banya skali ko ini babadengar, Tin. Jadi, dong suka mo bilang samua. Nyanda mo bilang. So lupa pa torang. Bidan-bidan, Utu. Bidan juga. Torang pe tamang-tamang disabilitas. Iya, jangan lupa lagi dorang. Aduh, dorang kalu nyanda lewat, ko Utu lewat, dorang, "Aduh, lu, tu, singgah dulu. Tadi nyanda deng Tin nyanda sapa pa torang." Waduh, Maria. Dong mo tuntut. Iyo, dong bilang kurang le kasiang RRI, Baober, tu torang pe penghibur. Pagi-pagi kata dorang ja mo masa makanan, mo siapkan makanan, tetap. Torang mo salam juga, Utu, yang sementara dalam perjalanan. Ya. Di kendaraan, mo ke tempat tugas ataupun mo ke mana, hati-hati di jalan, tiba dengan selamat. Yang ada di pasar-pasar, iyo, di SPBU, di SPBU, di kobong-kobong, terminal-terminal, di bengkel-bengkel, yang ada di tempat bajual UMKM, toh, ada baputar radio banyak. Di kapal-kapal, iyo, di parao, rakit. Pokoknya di rompon. Banyak sekali. Banyak sekali ada. Panjang. Demikian syafaat. Iya, tadi pe bilang SPBU, untuk turung kamari dari Tondano sampe Manado. Samua SPBU panjang sekali tu dump truck ada ba parkir. Ada apa itu, dang? Itu solar, Tin. Terpaksa untuk berhenti, batanya dulu sadiki, to. Tau, jangan kepo, to. Kepo, do, musti kepo, musti cari tahu. Karena kan CCTV berjalan. Mo babilang ini, iyo to, supaya kasiang dong bilang, iyo, aduh, jangan cuma asal bilang. Asal bilang. Kong ngana cari tahu dong bilang apa? Cari tahu untuk baparkir ka sana sadiki, pura-pura biasa kan kalau di SPBU ada tu tampa istirahat, to. Iya. Untuk parkir sa situ kong turung. Pura-pura tiop-tiop mulu, ya, kong bacerita. Ada tu tiga orang so sopir kong untuk nimbrung deng dorang. Iya. "Eh, selamat pagi, Pak. Eh, selamat pagi." Kong, "Aduh, pe panjang kang, so mulai layani." Belum no. Oh, tu dong bilang, "So berapa hari ini, Bapak, no?" Solar. Solar, Tin. Oh. Jadi bukang cuma dam-dam truk deng oto-oto. Pokoknya oto-oto yang baisi solar. Yang depe, apa itu, depe mesin harus isi solar. Isi solar. Dari Tondano, SPBU Tondano, turung Tomohon, sampe di Pineleng, yang mo nae Warembungan. Warembungan. Aduh, jalan kan sempit. Iyo, tetap, apa, banya dang. Ih, aduh, banya skali. Utu bilang, "Apa sto kong ngoni ja tampung?" "Oh, nyanda, Pak." Utu bilang, "Lengkali Utu ja lia tu oto so satu hari satu malam, nyanda, cuma pigi, serta isi, pigi bale ulang." Kong dorang tatawa, kong dong haga, kong dong tatawa kacili tu. Tantu dong bilang, "Bukan main ini, bapak ini intel atau tel-in ini? Kong nyanda intel, tel-in ini bapak ini." Mar memang so bagitu katu dorang. So itu musti hati-hati. Iya. Kalau mo lewat SPBU, SPBU banyak antrian-antrian oto-oto besar. Karena itu juga kan mengganggu, apa tuh, perjalanan. Perjalanan, arus lalu lintas. Arus lalu lintas. Mar katu dorang juga nintau ada apa ini, ni solar. Jadi pagi-pagi skali dong bilang, "So dari jam berapa Bapak da antri?" "Dari jam 5," kata Tin. Oh, so itu kalau nyanda katanya nak mo dapa. Jadi dorang pe pencarian kasiang cuma dari situ. Jadi dorang Utu bilang, "Berapa kong ja isi?" "Aduh, lengkali deng ratusan liter," kata dorang. Satu kali ratusan bikin apa itu dang? Memang itu, memang banyak kok tu kalau solar. Jadi depe tengki kan besar. Iya, iya. Jadi ya semoga mudah-mudahan semua lancar, no, supaya kita nyanda mengganggu. Mar kita mo bilang, apa, Tin? Ini, mar jangan bilang kita ya, tadi mau. Apa lagi? Dalam rangka hari ulang tahun daerah Provinsi Sulawesi Utara, iya, Sulut. Dorang ada buka pendaftaran. Pendaftaran for apa, Tin? Kawin massal. Oh, wow. Wow, mantap. Iya, toh? Iya, betul. Jadi ini terbuka untuk umum, Tin, terbuka atau untuk umum. Cuma orang-orang tertentu? Semua. Oh, semua. Yang termasuk yang depe KTP, KTP, pokoknya Sulawesi Utara. Masyarakat Sulawesi Utara. Janda-janda, duda-duda, boleh kang? Boleh, nona-nona, nyong-nyong. Atau yang ada yang so hidup bersama, tapi belum ada ikatan perkawinan. Nah, boleh. Iyo, lebih bagus katu bagitu, supaya dorang bilang, supaya ngoni langsung deng pemerintah so sah. Iyo, so sah. Jadi itu, apa, di pelaksanaan kawin massal ini, ini tahap kedua di bulan September tahun 2025. Itu pemerintah Provinsi Sulut pe beking, kang? Iyo. Jadi depe persyaratan cuma kok KTP, toh, kartu keluarga, pas foto. Kemudian ada, kalau kata so janda cerai atau mati, cuma lampirkan depe akte kematian. Urus jo ke sana, atau akte cerai. Urus jo ke sana. Kok nyanda lama kok ja urus? Kita mo cari pasangan di mana, dang? Ya, pake kita, kita capat-capat kong kita salah pilih dang. Pake undian. Kong menyesal, kong menyesal kemudian tidak ada gunanya. Ngana kase pengumuman, ya, pendaftaran dibuka dari jam 7 sampe jam 10. Sapa jo tu cepat mendaftar, no? Mar belum tentu cocok le tu. Mar katu untuk di luar katu bagus, itu bagus ini pemerintah da beking. Betul. Iya, to. Jadi umpamanya. Ada kan lain katu, nyanda ada biaya, to. Sebenarnya juga biaya kwa sebenarnya nda usah jo pesta-pesta, pigi jo di capil kwa, to. Duh, apalagi sekarang kan capil so melayani. Gratis le kok, Tin, kalau ngana mo beking, pe cepat sekali, cuma mo tunggu. Apalagi sekarang dong bilang, "Aduh, mo apa, mo kaweng sekarang, catering le pe mahal." Itu beras le so mahal, rica mahal, rampa-rampa campur pe mahal. Samua bawang merah mahal, bawang putih. Biar jo tunggu-tunggu jo, sapa tau pemerintah mo beking kamari kaweng masal. Ha, ini dong so beking. Iya, so ada kaweng masal. Jadi jangan terlambat, cepat. Ngoni jo lebe dulu, nanti kita ka blakang. Kong tempo apa kata dia pe apa, Tin? Ih, belum, baru bulan September pokoknya kan HUT provinsi kan bulan September. Jadi itu akan dilaksanakan September. Jadi so sampaikan dari sekarang no supaya so persiapan-persiapan katu to. Iyo. Iya, bagus, lebih bagus bagitu supaya so nyanda mo bapesta-pesta lagi. Surat-surat so lengkap. Pokoknya itu sedang kok ngana cuma singgah jo ke sana di tenda nasi kuning, iyo to, yang penting sudah. Eh, mar kalamaring dang kang. Iya. Ada penerbangan perdana kang. Aduh, iyo, Tin. Itu kemarin itu dorang ada di ruang tunggu dang di keberangkatan di Bandara Sam Ratulangi. Manado Toraja. Manado Toraja baru ini kang ada kang. Dua kata, dua flight kata, Tin. Iyo. Aduh, tu pesawat pe turung, Tin. Utu da lia di bandara, dorang sirang deng aer pemadam. Oh, begitu. Pake pemadam kiri deng kanan. Karena? Nentau le. Nentau le, sama dengan dang pembukaan, dang begitu peresmian penerbangan. Oh, sirang, sirang. Iyo, jadi tu selang dong kase baku kali bagini. Dong sirang. Oh, iya. Pesawat lewat di bawah aer. Sama deng orang mo kaweng dang. Umpamanya tentara-tentara atau polisi, siap gerak, pengantin lewat pake pedang. Pake pedang. Ini pake aer. Ini pake aer. Aduh, gaga no. Jadi di penerbangan ini Manado Toraja, pulang pergi dua kali satu minggu. Iya, dua kali satu minggu. Memang. Jadi hari Senin deng hari Jumat. Jadi boleh katu, iyo to. Iya. Berarti menambah torang pe apa, pariwisata. Iya, betul. Iyo to. Di Toraja kan torang bilang depe pariwisata juga so maju. Kita lia gubernur deng pejabat-pejabat ada nae no pigi di Toraja, pigi pulang pepe dorang no, kang. Dorang kok nyanda riki, dorang nyanda undang ka pa tong dua. Dorang nyanda riki lia pa Utu. Oh, ada dang. Aduh, mar Utu. Ya, dorang pe kira le, om sapa le tu da dudu-dudu termenung-menung sana. Sebenarnya musti ada perwakilan dari masyarakat, Pak. Masyarakat. Jangan samua pejabat yang pigi. Iyo. Pejabat kan so biasa ja nae-nae pesawat. Mar ada kasiang tu masyarakat belum pernah nae pesawat. Pe sedap jo dorang. Iyo. So itu ngana jadi pejabat. Iyo. Supaya ngana nae pesawat. Sama deng Utu pe, tu hari Utu da nae pesawat to, deng Utu pe tamang. Iya. Dia belum pernah nae pesawat. Kong dia orang Tomohon. Oh. Kong dia bilang, Utu bilang, "Aduh, bukan main kang, napa tu Tomohon sana pe gaga skali." Dia bilang, "Tu so di Tomohon, suruh berhenti akang jo." Utu bilang, "Mana suruh berhenti jo sandiri." Iyo to. Dia kira sto ini mikrolet. Iyo. Jadi kalau dong pagi kwa masyarakat, masyarakat yang suka mo pigi nae pesawat dalam apa, dalam rangka extra ini. Flight kok dorang ja bilang. Ini perdana, penerbangan perdana. Nah, itu. Iyo. Kalau pejabat-pejabat dorang, aduh, so 1000 kali so nae pesawat. Mar ada kasiang tu masyarakat-masyarakat yang belum suka sto katu mo rasa akang. Iyo, mar nda apa-apa juga. Mungkin dorang mo lia no, aduh, bagaimana, berapa lama dari Manado sampe Toraja to? Iyo, PP berapa? Ya kan, dengan dibukanya penerbangan ini, ini boleh apa, untuk lebih meningkatkan apa, sektor pariwisata, to? Dan juga untuk apa, ini UMKM. UMKM, saling torang memperkenalkan to. Betul. Ada kuliner apa yang di Toraja? Ada kuliner apa yang tertarik wisatawan di Manado? Iya, itu saling torang baku apa dang. Dan juga torang pe apa no, saling torang pe apa, lapangan-lapangan pekerjaan. Pekerjaan. Samua itu saling menopang itu, Tin. Dan memang katu samua to, memang waktu presiden Utu masih inga. Presiden da kase tau pa torang pe gubernur. Nah. Gubernur Sulawesi Utara waktu da pelantikan. Jang lupa. Apa? Kita cuma titip pa ngana. Nah. Presiden dalam bahasa Manado dang itu. Jang lupa ko Sulawesi Utara pe pariwisata ngana musti kase maju. Kase maju. Kase maju, se bangun terus tempat-tempat wisata. Iyo, ini Danau Tondano dia so mulai buka. Iyo. Ini apa, kuliner-kuliner. Kuliner, iya. Iyo, tampa-tampa wisata dia so buka. Itu di pinggir pante itu, di Tuminting, pante apa itu? Aduh, so pe gaga skali. Tongkaina. Tongkaina. Ini kan HUT Kota Manado mo bikin di sana. Iya. Dipusatkan di Tongkaina sana. Pasar apa sto kote kok dia pe nama itu tu dorang ja bilang banya skali, Tin. Aduh, pe gaga Utu da pigi tu hari. Pokoknya dia pe pasar ada tu dorang ja bilang dang itu. Utu leka. Jadi katu, apa, ini kok lebih penting kan yang di daerah-daerah pesisir, daerah-daerah tertinggal dang. Iyo, itu yang musti dibangun supaya kasiang tu masyarakat yang ada di daerah-daerah 3T itu bisa juga menikmati apa yang dirasakan masyarakat-masyarakat di kota, toh? Iya, betul. Jadi banyak kan. Pro 2 kita nyanda ada ini, kang. Apa? Nda dapa dengar, kang. Apa, Utu pe keras skali. Nyanda ada kita. Jadi torang pe topik ini program Sekolah Rakyat. Padahal kita rasa rupa ada yang kurang ada ganjil. Tadi. Iyo. Rupa ada yang kurang. Tidak apa, nda dapa dengar sama dengan urus surat-surat, ada yang tidak lengkap. Jadi pas foto 3 kali 4, baru ada. Ngana kase 6 kali 8. Mungkin bagitu sto. Bagaimana le itu? Oh iyo. Jangan tu mo kaweng kong dia bilang 4 kali 6 kong ngana bawa 10 kali 10. Udah besar. Jadi torang pe topik program Sekolah Rakyat. Jadi memang tu sekarang tu sama deng apa, Sekolah Rakyat sekarang kan so sementara dibangun. Iya. Ada di beberapa titik. Di beberapa titik. Kalau di Sulawesi Utara so di mana, kang? Ada di Remboken. Di Remboken kata Tongkaina, kang. Oh, Tampusu. Tampusu. Oh, Tongkaina kote di sini, di Manado. Tampusu sana. Tampusu. Jadi ini Sekolah Rakyat ini, ini kok program pendidikan berasrama gratis. Ah, so itu. Yang diselenggarakan oleh pemerintah, khususnya Kementerian Sosial. Oh. Jadi itu untuk anak-anak dari keluarga miskin dan miskin ekstrim. Iya, miskin sekali itu ekstrim. Ekstrim itu miskin sekali. Oh, itu dinas, ke apa itu, Dinas Kementerian Sosial, kan, bukan pendidikan, kan? Jadi ini program ini dia bertujuan untuk apa? Memutus mata rantai kemiskinan melalui ini pendidikan berkualitas dengan apa? Fokus pada pembentukan karakter dan keterampilan. Ah, itu, oh iya, sama deng tu Tin ada bacerita tadi, no, tu anak dang di pos. Di pos itu. Dia so ada pos. Kita sudah pos sandiri. Iya, dia mungkin nyanda sekolah sto, Tin. Atau memang katu libur. Jadi dia kurang di pos terus. Kurang di pos terus. Itu bagitu sto, lantaran dia kan depe umur usia belajar. Usia sekolah. Usia sekolah. Jadi ada poin-poin penting yang tentang ini Sekolah Rakyat. Iya. Depe tujuan apa to? Tadi memutuskan rantai kemiskinan melalui pendidikan berkualitas bagi anak-anak dari keluarga miskin dan miskin ekstrim. Iya. Kemudian peserta didik, anak-anak ini dari keluarga miskin dan miskin ekstrim yang masuk dalam apa, desil 1, 2, data tunggal sosial ekonomi nasional. Jadi dorang didata lagi, Utu, bukan data samua. Jadi umpamanya, sama deng Utu da bilang tu hari to, ya, Utu di kampung. So ada yang umpamanya dorang lia, ah, rupa katu bisa tu keluarga ini masih bisa dibantu. Perlu dibantu. Jadi dorang pi data no, anak-anak da sekolah di mana. Kalau ada anak usia sekolah belum basekolah, dorang bilang, "Torang so mo kase maso data ni di Sekolah Rakyat." Supaya kalau so ada, langsung maso. Iyo. Kong di sana kok kata ada deng asrama kata Tin, kan? Iyo, jadi depe, itu yang tadi da bilang tu apa, program pendidikan berasrama gratis. Aduh, bukan main, kan? Berasrama gratis. Jadi depe fasilitas sekolah berasrama yang menyediakan apa? Iya. Depe fasilitas pendidikan, asrama, makanan, kebutuhan dasar, depe kebutuhan dasar yang gratis samua. Iyo, samua. Berarti depe seragam, depe buku, depe capatu, depe tas. Itu sto, kang. Bukan main, kan, gratis pemerintah, samua. Pemerintah pe program memang katu, Utu, bukan ini Utu pribadi pe pikiran, eh. Ini berarti ini ingin membantu tu masyarakat-masyarakat yang susah. Iya, iya, tu apalagi tu anak-anak yang biasa kan tu masyarakat yang susah, loh, "Mak, kita mo sekolah." Eh, kong mo bayar SPP? Mo bayar deng apa? Kong mo beli baju deng apa? Iya. Beli buku, begitu to. Mo cabu mama pe biji mata. Eh, sama jo. Ngana le kwa perempuan, besok-besok ngana kaweng. Ngana kok mo sekolah sampe bagimana? Yang penting ngana so tau babaca, so tau baitong. So nyanda ada orang mo beking bodok pa ngana. Iyo, cuma itu orang tua ja bilang, iyo, dia bilang begitu. Asi tetap ngana besar kamari, ngana jadi anggota DPR. Oh, Utu dengar bagitu, ih, tinggi itu, anggota dapur. Jadi ini Sekolah Rakyat ini depe kurikulum mengacu pada standar pendidikan nasional. Iyo. Kemudian dengan tambahan materi pendidikan karakter, keterampilan, vokasi dan kewirausahaan. Jadi sama, lebih bagus toh. Iyo, berarti itu sama deng sekolah-sekolah toh, sama deng sekolah biasa dang. Sekolah negeri atau sekolah swasta. Jadi depe konsep ini boarding school gratis yang memberikan pendidikan berkualitas dan pelatihan untuk meningkatkan kualitas hidup peserta didik. Oh, bagitu, kang. Oh, nanti kok satu kali mo pi lia kemari. Bagaimana ini sekolah rakyat ini, depe bangunan? Iya, betul. Supaya kok torang juga torang tahu. Iyo, toh, ini kan sekarang masih torang dengar-dengar. Oh, program sekolah rakyat begini. Sama. Memang katu belum samua daerah. Belum, belum. Itu dengar di berita radio dang di Pro 3, di RRI dari pusat. Dong bilang, "Ini berhasil berapa titik," kata Tin. Kalo nyanda salah, so masih 100 titik. Ini kan masih tahap percobaan. Jadi itu tadi yang kita ada baca tu desil 1 itu. Iya, iya. Itu depe arti sangat miskin dan miskin ekstrim. Ekstrim. Jadi depe rumah tangga dengan tingkat kesejahteraan terendah. Biasanya masuk dalam kelompok 1 sampai 10% terendah secara nasional. Nah, itu. Jadi memang katu dorang bantu. Jadi memang samua. Iya. Buku, seragam, capatu, makang. Jadi mar musti tinggal di asrama, kang Tin. Iya. Dorang musti kasih. Jadi ada beberapa tu, ada desil 2 itu termasuk tadi kan miskin sekali, ini miskin sekali, ekstrim. Jadi rumah tangga dengan depe tingkat kesejahteraan sedikit lebih baik dari desil 1. Oh. Nah, biasanya dia masuk dalam kelompok 11 sampai 20% terendah secara nasional. Kemudian di desil 3 itu rentan miskin. Masih rentan miskin itu rumah tangga yang berada di ambang miskin. Iyo. Biasanya masuk dalam kelompok 21 sampai 30% terendah. Baru desil 4, mampu. Orang yang mampu. Jadi itu rumah tangga yang tidak lagi dikategorikan miskin, biasanya masuk dalam kelompok 31 sampai 40% terendah secara nasional. Iyo. Biar orang tua mampu dang tetap kalau dia pe anak dia suka mo se maso di sekolah rakyat. Nda, sekolah rakyat cuma desil 1 dan desil 2. Oh, bagitu dang. Yang desil 3, 4, dan 5 nda. Ya, nda, tetap maso ngoni di sekolah SD negeri atau SD swasta. Berarti depe orang tua masih mampu. Masih mampu. Jadi kalau miskin ekstrim, mau desil 1, 2, boleh maso di sekolah rakyat. Iyo, betul. Mar sekarang memang dorang sementara ja survei, survei kata apa? Data. Ja data. Iya. Jadi, apa, Kementerian Sosial ini dorang secara khusus, dorang so melakukan penilaian tambahan untuk apa? Supaya memastikan kesiapan mental ini calon-calon kepala sekolah untuk memimpin ini sekolah rakyat, toh? Guru-guru yang bagimana, iyo toh? Iyo. Jadi memang katu dorang rekrut dia. Ini juga selain dorang apa, membuka torang pe anak-anak untuk bersekolah, itu apa, tenaga-tenaga kerja. Tenaga, iyo, tenaga, tenaga guru. Masih banyak tu S.Pd., S.Pd. yang belum nyanda belanja, nyanda kerja. Jadi so boleh, no, di apa, dimanfaatkan, dipergunakan. Dipergunakan, kase pa dorang. Iyo. Mar musti ada jenjang tes atau apa. Jadi saat ini kuota kepala sekolah rakyat, dorang targetkan berjumlah 100 orang. Itu no. Ya, jadi sebanyak 47 kepala sekolah, depe sisa akan diumumkan di tanggal apa nanti. Iya, serta so mo mulai basekolah, kang. Iya. Banyak juga tu lah dengar-dengar, baca-baca juga, dang. Banyak juga ini sekolah-sekolah rakyat masih sementara dibangun. Umpamanya dorang pergunakan, Tin, ada tu gedung-gedung yang dorang so nyanda pake. Gedung-gedung pemerintah yang so tabiar, itu yang dong mo rehab. Bagus daripada Jadi itu beking asrama dan beking sekolah. Iyo. Aduh, di Sulawesi Utara jo so banyak sekali, Tin. Aduh. Banyak gedung-gedung yang cuma tabiar. Daripada kurang ja tinggal, dimanfaatkan jo, kurang nyamuk tu ja tinggal situ atau burung, bae dimanfaatkan. Iyo, betul. Ator ke sana bikin bagus, cat, iyo to, serta dapa lia so bagus, pergunakan untuk bikin sekolah rakyat. Jadi memang katu banyak juga apa, bantuan-bantuan dari pemerintah. Karena ini semua adalah program pemerintah. Semoga katu apa? Semoga semua program ini bisa berjalan, cuman kadang masyarakat itu nyanda sabar. Kapan dang? Tempo apa dang? So mo ini dang, tunggu kwa. Torang juga sabar. Itu semua perlu apa, proses. Proses. Utu deng Tin juga kalau memang katu bagus depe program, dia bilang ke sana tu bagus. Iyo, betul. Kalau membantu. Kalau ngoni belum dapat bantuan sosial atau apa dorang bilang, bansos atau apa? PKH. PKH atau apa, ya lia-lia ka sana. Sapa tahu katu dorang pala so bilang, "Oh, ngana pe ekonomi kok so ada peningkatan?" Iya. Tu hari ngana belum, ngana baru da beli sepeda. Sekarang so motor. So motor dua. Pe itu akan so ada pekerjaan ojek. Jadi ngana berarti so ada peningkatan ngana pe ekonomi. Iya. Iyo. Oke. Torang pendengar informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca. SMS WA di 0821935080. Yuk. Dengan topik program Sekolah Rakyat. Oke. Boleh juga di TikTok, FB, dan di YouTube. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda tentang program Sekolah Rakyat. Oke, silakan Utu. Ini ada Tommy. Selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Mengenai topik program Sekolah Rakyat, Sekolah Rakyat katu itu bagus. Kalau mo dengar-dengar dorang pe program untuk memajukan pendidikan di Indonesia. Mar depe nama amper sama deng tu dulu-dulu. Iya. Torang pe oma deng opa juga ja bilang, "Oh, dia kok cuma lulusan sekolah rakyat." Iyo, kang. Terima kasih ne dari Om Tommy. Iya. Oke dang. Itu terima kasih juga. Nama boleh sama. Iya. Iya toh. Tapi yang Mar depe program lebih ada perbedaan pasti. Kalau dulu sekolah rakyat cuma sekolah begitu toh, Iya. sampe orang tua dulu. Ini kemarin fasilitas semua Fasilitas tersedia. Ditanggung pemerintah. Iya, ini. Selamat pagi, Baober. Pagi. Maaf, ini tentang sekolah favorit. Memang bagus, tapi lebih digratiskan sehingga siswa yang ada benar-benar berdasarkan seleksi ketat. Oh, iya. Kemarin yang torang bahas. Iya, betul. Ada dari Aldo. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang program sekolah rakyat, bagus sekali. Cuma depe batas usia yang bagaimana? Lantaran torang pe kampung juga ada yang ada mendata. Cuma mo tanya depe usia, Pokoknya usia sekolah, belajar. No? Oke, terima kasih. Usia sekolah. Ini, selamat pagi Om Utu, Tante Tin, shalom. Yu. Pe bagus sekali tu program sekolah rakyat. Cuma yang pokok yang mengajar di situ harus punya kompetensi yang bagus, no. Musti dibekali dorang sto kang. Makasih. Terima kasih juga, Om Buds. Dia semua musti dibekali dengan kompetensi. Nyanda mungkin cuma asal-asal dong mo kase tu guru-guru to. Iya, ini dari Henry. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, betul sekali. Om Utu deng Tante Tin da bilang, kalamaring sudah diresmikan rute Manado Toraja. Itu untuk memperkuat akses kawasan timur Indonesia. Terima kasih untuk pemerintah. Ya, mat pagi, Kobar-Kober, Ibu Tin deng Om Utu. Topik sekolah rakyat atau sekolah rakyat, zaman penjajahan sekolah rakyat dikenal sekolah Belanda 6 tahun. Hanya untuk kalangan ningrat, keturunan bangsawan. Jadi sekolah rakyat bukan orang miskin atau pendatang, Iya, itu. Tapi keturunan bangsawan. Selesai sekolah itu menjadi antek-antek Belanda, jadi KNIL Belanda. Makasih dari Yosri. Terima kasih. Airmadidi. Oh iya, memang ada dulu kok ada nama sekolah rakyat. Itu ternyata waktu penjajahan Belanda waktu itu, kang. Ini selamat pagi dari Lexi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Tadi Om Utu pernah ada bilang tu, ada tu pasar di Tongkaina. Depe nama pasar, pasar tematik, Om Utu, di Tongkaina. Mari jo, lantaran torang di sana ada acara dalam rangka hari ulang tahun Kota Manado. Berkunjung ke pasar tematik Tongkaina. Terima kasih. Terima kasih, Pak Lexi, eh. Iya, musti baku-baku bantu bilang kwa. Bilang akang. Ini di TikTok dari Mom FK. Pagi Baober yang selalu dinantikan tiap jam 7 pagi bersama Tante Tin deng Utu. Yu, terima kasih. Awet terus. Awet memang kalau kase dorang sama deng ikang. Bagitu kalau pake formalin. Tin tau le Utu pe share. So itu awet. So, ini dari Iwan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Tante Tin deng Om Utu, bicara program Sekolah Rakyat, memang baru selesai ada seleksi untuk guru dan juga kepala sekolah. Banyak juga guru-guru yang iko. Semoga katu di Sekolah Rakyat di sini menerima guru-guru yang punya berpotensial. Iya. Terima kasih. Oke. Dari Mas Iwan. Iya, ini dari Hardelin Bawatang di TikTok. Yu. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Itu dulu sekolah Inpres kata. Iya. Sekarang sekolah rakyat, sangat membantu. Makasih. Oh. Selamat pagi Tante Tin, salam dari penggemar di Sukur kata. Ya, oh, orang Sukur. Satu kampung deng Utu, sama kang. Satu kampung deng Om Utu. Ini dari Martin. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Cuma mo numpang lewat nih. Ini kata, ini untuk menanggulangi krisis listrik. Ini kok dimanfaatkan sumber daya alam yang jauh dari jangkauan PLN, kata. Terima kasih supaya PLN nyanda mati-mati. Dari Pak Martin. Oke, dang. PLN nyanda mo mati, iyo to. Depe listrik yang mati. Yang mati. Depe listrik yang mati. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Tantu untuk program pemerintah sekolah gratis sangat mendukung. Iya. Mungkin yang perlu disoroti adalah mengenai pendataan. Lia akang kasiang bae-bae itu mo badata. Jang mo ta cako sama deng data-data bantuan sosial. Yang layak mo terima, nda jo badapa bagitu. Iya. Bagitu sebaliknya. Makasih, Baober. Terima kasih juga. Jadi memang kwa musti orang yang berdata itu orang yang turung memang benar. Tarasa bukan orang dari kelurahan kwa. Iyo. Kan orang dari dinas sosial. Dinas sosial. Yang dorang dapa tahu. Jangan kembali kwa ada tu permainan-permainan tu. Iyo. Orang yang dorang bilang masih sanggup mo kase sekolah anak, dorang, dong kase masuk, kase masuk jo, iyo. Sama ko itu sekolah rakyat dengan SD ngana. Deng ada le tu orang-orang yang mampu begini, kase masuk ko ta pe anak. Ta pe anak. Begini, merasa diri miskin. Di sana kan tadengar-dengar kan ada asrama. Dia kase sedang baju dong sadia kata. Itu depe arti itu kalau orang mampu kong bagitu, depe mental, mental miskin. Betul. Itu mental MU itu. Apa? Makang untung. Ini selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Yuk. Salam dari Sumompo yang mendung. Ya. Depe langit mar tetap semangat karena dengar Baober selalu. Salam sehat semua, Tuhan berkati. Amin. Ada dari Jen Lee. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi, pagi. Salam buat samua juga. Program Sekolah Rakyat bagus skali. Torang juga masyarakat dituntut untuk mendukung program ini. Mar, boleh kita mo bilang, ini itu tentang Rumah Sakit Umum Kando Manado. Sekarang terus bertransformasi, melakukan layanan prima dan tulus kita kembali menyentuh hati pasien. Terima kasih. Memang itu musti, kalau di rumah sakit depe pelayanan musti prima. Harus prima. Iyo. Menyentuh hati pasien. Menyentuh. Jangan cuma menyentuh depe popoji. Mar nyanda katu kan. Samua juga kalau apalagi pelayanan-pelayanan untuk kesehatan, tu lia-lia depe pelayanan so bagus samua. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu dan Tante Tin. Yo. Dari Mas di Pineleng. Maaf di luar topik. Ya. Pas mas so mahal lagi. Mohon hati-hati untuk pengguna kendaraan dari arah Pineleng sampe di depan BPOM dan sebaliknya. Banyak jalan berlubang. Jadi saat ini sedang macet. Terima kasih. Terima kasih. Iyo. Ada tu so dekat BPOM itu tu jalan lubang itu pas di belokan itu. Kadang tadi ta pe anak lewat, aduh, ya taisi jo no di situ. Apalagi tu jalan di Ahmad Yani dari muka kantor PLN itu sampe di pom bensin Sario, aduh, Tin. Apa dia pe istilah itu? Bagelombang-gelombang, kata dorang bilang baomba-omba. Baomba. Bukan cuma omba di susu deng badai itu. Dari Yulita Rompas, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano somu-somu. Mantap topik hari ini no. Semoga juga tu sekolah rakyat bermanfaat untuk masyarakat miskin dan musti tepat sasaran to. Iya. Betul sekali. Ini, selamat pagi Ba Ober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Yo. Cuma kita pe harapan, tu mental kerja dan tanggung jawab yang mo tentukan sapa-sapa yang berhak mo masuk sekolah rakyat harus bagus. Soalnya kalau dengar gratis, biar orang ndak miskin mo pura-pura jadi miskin. Iya. Dan juga mental kerja pengajar harus kuat dan bertanggung jawab mengajar. Apalagi yang dorang mo ajar masyarakat miskin. Betul. Terima kasih. Dari Ahmad, selamat pagi. Assalamualaikum, Tante Tin deng Om Utu. Sekolah rakyat programnya sangat bagus. Apalagi dengar Tante Tin deng Om Utu pe baober tentang sekolah rakyat. Aduh, so tertarik torang pe anak-anak mo maso di sana. Lantaran bicara gratis, tis, tis, tis. Kalau ada tis di terakhir kata-kata, banyak sekali orang suka. Terima kasih ne, dari Ahmad. Makasih. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu, sehat selalu. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Ya. Semangat pagi, sukses selalu semua orang Tondegesan, kawangkoan Minahasa. Oke dang. Selamat pagi dari Tante Ola. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Iyo. Ini dengan Tante Ola di Airmadidi. Torang bukan bicara soal apa sekolah rakyat, mo bicara tentang penjualan kue di Airmadidi. Biasa di Airmadidi itu terkenal dengan kukis-kukis basah. Mar, ini kok tolong pemerintah kata bantu akang. Bantu akang depe penjualan atau bantuan, bantu akang mengenai depe modal, modal usaha. Kadang-kadang kasiang torang kehabisan modal. Mar, orang sadiki babli. Nah, ini torang mo jual pa sapa, kang? Iyo, semua suka bajual, no. Iyo, terima kasih dari Tante Ola di Air Bagaimana pembeli deng penjual, penjual lebih banyak. Sapa lebe babli? Itu. Dari Phil Ponto Oni, selamat pagi Bunda Tin. Ya. Manis sama Om Utu yang ganteng. Wow. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya, bacarita tentang sekolah rakyat itu memang so betul. Karena banyak anak-anak yang putus sekolah, so bagus program pemerintah ini, tapi mungkin lihat usia anak. Oke, hadir terus dari Tamara. God bless. Oke, ini dari Om Nyong. Selamat pagi, Ba Ober. Om yang nyanda tua-tua. Depe nama saja Nyong. Nyong-nyong terus. Pa Ober, yang jadi kepsek sekolah rakyat di Sulut ini kita pe tamang. Dorang katu memang ada seleksi bae-bae dari Kementerian Sosial. Kong skarang itu sekolah rakyat sementara membangun. Semoga jo semua lebe capat beroperasi. Terima kasih. Makasih. Selamat pagi. Paling kwa banyak tu yang mo maso di sekolah rakyat masih orang yang tergolong mampu. Mar bastel miskin kalau urusan bagini. Mar awas, kalau di arisan atau pigi di kolom, pasti mo baku kase tunjung tu karabu, kalong deng mo kase ciong tu parfum mahal. Kalau boleh usul, Standar yang disebut miskin itu yang batidor di tikar atau lante kwa. Bukang yang batidor di spring bed. Kong mo babilang miskin, bagitu jo. Terima kasih. Dari Ari, selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Sekolah rakyat. Aduh, pala lagi berperan di situ. Jadi, torang musti dekat deng pala, supaya pala tulis tu nama. Terima kasih. Iya. Baku sedu mar serius, ne. Marton, pagi, Tahuna hadir. Oke. Yo, selamat pagi, Baober. Salam sehat selalu. For Ibu Tin deng Pa Utu, tetap semangat. Bagus skali ini topik ada angka. Iya. Supaya mo takurang tu anak-anak yang mo jadi orang berguna samua di Indonesia. Salam sehat jo for berdua yang selalu biking hibur pa torang, dari Bu Siska Kolongan Talawaan. Oke, ini dari Marice. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Pagi juga Om Ober deng Tanta Ober. Dari Oma Marice di Minahasa Tondano. Bicara tentang sekolah rakyat, bagus skali ini. Cuma ada mo bilang kwa, coba ini musti tepat sasaran kata. Jadi kalau mo ambe orang yang miskin, apalagi tadi Tante Tin bilang yang ekstrim, berarti miskin skali. Orang yang sudah makan hari, apa, makan hari ini, kerja hari ini. Terima kasih untuk pemerintah, apresiasi untuk pemerintah semua. Terima kasih untuk sekolah rakyat. Oke, dari Oma Marice. Selamat pagi, Pak Ober, Tante Tin, Om Utu. Yu. Bacarita tentang sekolah rakyat, betul itu. Semoga manfaat membantu orang-orang kurang mampu, kurang lebih di Airmadidi. Salam sehat persatu dari Denny Buyung. Oh, Denny Buyung. Denny Buyung itu memang so lama dia pe, dorang bilang, dia pe babadengar RRI. Pak Jeffrey, oh, sudah tadi. Pak Jeffrey mo ada bilang sekolah rakyat mantap kata. Ini pagi Baober, Tante Tin, Om Utu, badiri talinga dengar gratis. Iya. Mar serta ka mall blanja barang branded samua. Patahkan mental miskin. Nah, itu. Kadang ada orang-orang yang, apa, mengaku-mengaku miskin dang. Sebenarnya miskin itu kan nda perlu ngana mengaku, nanti orang pe penilaian jo to. Betul. Jadi biasanya gitu kalau ini dari Buce. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bagus skali sekolah rakyat. Tapi harus ingat, apalagi orang-orang yang mo badata, harus yang benar-benar, apa ini, bertabiat yang bagus, dan juga depe anak-anak juga yang perlu dibantu. Terima kasih dari Om Buce. Ini belum ada. Ini dari Boy Boboy. Yo. Selamat pagi, Baober, Bunda cantik deng Panda ganteng. Wow. Deng samua penggemar Baober di mana saja berada. Ya. Salam sehat, semangat terus, jaya selalu Baober. Semoga sekolah rakyat menjadi sekolah yang bermanfaat bagi anak-anak yang bersekolah ke depan. Orang Tomohon hadir di cuaca, matahari masih malo-malo mo kaluar kata. Oh, iya. Terima kasih juga orang Airmadidi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om, dari Hani. Terima kasih untuk pemerintah. Kita orang Toraja, tapi bekerja di Manado. Jadi, so ada penerbangan langsung Toraja Manado. So gampang torang menjumpai satu sama lain. Semoga budaya di Toraja bisa torang kenalin di Sulawesi Utara. Terima kasih dari Hani, Makasih. Orang Toraja. Ini, selamat pagi, Baober. Salam sehat selalu. Tante Tin, Om Utu, menurut kita, nda perlu sekolah rakyat, yang perlu sekolah gratis bagi seluruh masyarakat. Dan betul gratis. Dan betul-betul gratis, karena ini sekolah rakyat jadi lahan korupsi. Iya. Korupsi baru bagi oknum-oknum yang bermental korup. Dari James di Malalayang. Oh. Terima kasih. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu dari SB. Oi, SB ini. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang sekolah rakyat, itu sekolah rakyat itu cuma SD atau sampe SMA? Sampe SMA. Terima kasih, ne. Oke, cuma batanya, Sampe SMA itu. Oh, sampe SMA. Iya, ini. Pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Selamat pagi, Bitung masih somu-somu. Matahari masih malo-malo. Mengenai sekolah rakyat, Oma bangga, mudah-mudahan terlaksana dengan baik. Salam dari Oma Wilhelmina Sumampo. Oke, terima kasih. Selamat pagi, Baober. Dari Eci. Selamat pagi, Baober. Tentang sekolah rakyat, tentunya ini komitmen memang dari pemerintah pusat. Tapi torang daerah memang harus melaksanakan komitmen itu. Kalau memang betul-betul itu membantu untuk masyarakat, khususnya masyarakat yang miskin. Mari torang masyarakat untuk mendukung komitmen dari program pemerintah pusat. Terima kasih dari Eci. Tahu Tante Eci atau Om Lexi ini. Ini kolaborasi antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah dari Sandra. Kolaborasi dari pemerintah pusat dan pemerintah daerah bagus sekali, apalagi di dinas tentang pendidikan. Mar anehnya, ini kan pendidikan, tapi dilaksanakan oleh Kementerian Sosial. Terima kasih. Iya. Dari Sandra. Ini, selamat pagi, Baober. Cuma mo bilang, khusus tomohon operator bansos di kelurahan jangan ngoni tutup atau off. Pi bacek kata di Briling, nda kaluar, nintau ngoni so tutup. Itu penerima bansos. Ada apa nih tomohon ini? Ngoni so toka nyanda kerja bakti kong pala mara. Ini ada hubungan pala dengan masyarakat ini, untuk lia-lia ini. Kelantaran kurang bansos terus. Ini kalau bansos kok nyanda ada dapa di tangan, iyo toh. Kalau kok pala so apa ka sana, kase jo ka sana. Iyo toh. Kalau so ada, kase jo pa dorang. Kalau dong pe nama ada, kase jo. Jangan tahang-tahang. Kage le mo tahang-tahang le, iyo to, kong jadi darah tinggi. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kalau bicara tentang sekolah rakyat, ini dari Oma Foni. Kalau bicara tentang sekolah rakyat, torang juga dulu pernah, waktu Oma masih kacili, pernah sekolah di sekolah rakyat. Mar kasiang nyanda tatrus. Mudah-mudahan sekarang ini sekolah rakyat beda dengan yang dulu. Kalau dulu memang cuma orang-orang tertentu, apalagi orang-orang yang punya berdasi yang dekat dengan pemerintahan Belanda. Terima kasih dari Oma Foni. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bagus sekali kalau ada sekolah rakyat untuk betul-betul orang yang membutuhkan. Mar kalau mo lia, sekarang banyak orang tua yang mengaku-mengaku miskin for biaya pendidikan anak, alias nimau kaluar doi. Mar kalau bablanja online, biar baju satu pasang 300 ribu, capatu 300 ribu dorang mo beli. Berarti perhitungan for biaya sekolah anak, mar kalau for gaya hidup, nda pernah mengeluh miskin. Itu jo, makasih. Terima kasih. Iya. Betul katu, no? Iyo, kalau ada tu pura-pura miskin, miskin pura-pura ko ini. Ada dari Man. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Sekolah rakyat, oh, bagus. Kalau memang torang pe anak-anak memang perlu dibantu, apalagi yang susah-susah sekali, ya dibantulah. Apalagi juga guru-guru, kalau guru-guru yang belum PNS, bisa dibantu untuk menjadi P3K. Terima kasih dari Man. Calon apa ini? Oh, calon, dia bilang kata calon Paskibraka untuk HUT RRI ke-80 so mo diumumkan. Oh, iya, depe tambahan itu. Iya. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Dari siapa ini? Jennifer. Selamat pagi, mo bilang kwa, ini tentang pelayanan di rumah sakit, Rumah Sakit Umum Pusat Kandou. Nah, apalagi torang dengar-dengar di Baober so mulai bagus. Cuma kadang-kadang juga masih mengenai ini parkiran. Dia riki foto tu parkiran pe banya. Kadang-kadang torang kasiang, kalau so pigi basiang, so nyanda dapa parkiran. Apakah ini parkiran di rumah sakit masih kecil? Apa masih butuh untuk tambah area parkiran? Terima kasih. Terima kasih. Dari Jennifer. Dia riki foto do tu tampa parkir. So itu no ta bilang, kira kalau depe perawat, depe pegawai, depe dokter ada kendaraan samua, kong samua so bawa, tu pasien so nyanda dapa parkir, no? Iyo. Coba ngana hitung jo berapa tu dokter, tu pasien, itu perawat, itu pegawai di rumah sakit, kong samua bawa kendaraan satu orang satu. Deng depe pelayanan musti bikin bagus katu to. Apalagi kalau dulu-dulu masih ja ba dapa dengar, oh, ada motor ilang. Mar skarang so nyanda. Berarti depe pengamanan, depe security dorang bilang so lebe bagus. So musti itu. Apalagi skarang kan dorang bilang itu pelayanan-pelayanan di parkir di rumah sakit sana, baru dorang bilang ada dapa korting sadiki, diskon 50%. Ini, Ober Bale ne ada lupa, program sekolah rakyat 6 tahun itu tak tergantung umur. Siswa-siswi siap pakai bekerja, dari macam-macam keahlian. Tapi hati-hati, jangan sampai digunakan pejabat mental-mental korupsi. Iya. Oke. Betul. Kadang-kadang juga tuh, ya, mar, kalau bicara tentang pendidikan, ya itu kurang dari dorang bilang, dari anak-anak dengan apa depe guru. Kalau dia pe penerimaan apa materi-materi itu biasanya begitu. Dari siapa ini? Air. Oh. Selamat pagi, depe nama do Air. Air mengalir sampai jauh. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Dari Air, di Air Madidi. Oh. Oi. Berdiri 9 berapa derajat Celcius jo ini. Bicara tentang sekolah rakyat, bagus sekali. Apalagi kita dengar-dengar ini untuk membantu masyarakat yang sangat miskin. Iya, sangat miskin atau jangan yang ada pura-pura miskin. Sama deng Om Utu deng Tante Tin bilang tadi. Masyarakat yang miskin dan harus tepat sasaran. Terima kasih dari Air, di Air Madidi. Terima kasih. Masih ada lagi? Oke, sudah. Oke. Masih baputar ini. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi hari ini. Yo. Terima kasih kebersamaan Anda yang coba dengar di radio kecil, radio besar, RRI Digital, streaming RRI Manado, TikTok, FB, dan di YouTube. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.